Le modèle précédent, 202, était le premier bimoteur en service après-guerre. Mais le 29 août 1948, le vol Northwest Airlines 421 s'écrase dans le Minnesota aux États-Unis après qu'une aile de l'avion se soit décrochée. Après ça, l'entreprise Martin crée le nouveau 404, amélioré. Il fait 22,7 mètres de longueur et une largeur de 28,4 mètres. Sa vitesse de croisière était de 460 km/h. Il pouvait transporter 34 à 42 passagers et 3 membres d'équipage. Le 404 devint un avion classique des années 1950, rapide et sécurisé.